Ndithengena. Mina utsho kade kaloku ingxaki ibuhlungu mna yo. Chi, niyathanda ucufa amayindlu yenu le, indlu yenu le. Indlu kaDlangisa le. Molweni. Hello sister Ramkuhle. All right. Ewe. Ikhona le ndoda yakho seswami. Ke ndimbuza kuni nje. Umbuzela kundibuza kuwe ndikhona na? Okay. Becela uxelele mana karati yayo sebelief ijimela yona la karati yayo. Nibethwe nguye? Bethwe nguye kanti yazi ujimela abantu ekarati. Hey, and also my Rechasiario. Ever since now your husband have learned karate, I don't know what is he doing now. Each and every time if we drink with him, he always kick us, he kick us. I can't even go back now from at work now because of your husband. People like him, there's police station for him, that guy, I'm telling you that. Kwathini ngaye police station? Yiyo le? Unengqondo la nto la usikhaba apha ezimbanjeni babe kafuna isidumbi. Akasikhabi busweni apho amapolisa bayasibona ukona basidumbile. And for what we came here for, to tell you that this is the last time that your husband is doing that. We don't want to give him anything to drink with us now. Yeah, that's a man abuse, man. You abuse. Kodwa nizoxela man abuse endlini, emfazini. Ningamadoda nizoxela enye indoda emfazini manithini? Kawuthethe naye kalo sisi wami. Sompakanyela ngoku. Uzobetha abantu abarongo. Sompakanyela ngoku. We are tired of this guy. Now I can't even go to work now. Isimanga nimthatha apha endlini uDlangisa asinyomselisa othogqiba kwenu xa nikhala niphinde nilile ba niyalila. I can't even say now that if you plus nyoka mission very clean scores because of that guy. Sawufakela njani naqala ndibethi page. Yeah, I don't know. Hayibo madoda ingqole ngalo kwam. Yintoni nanguma lo? Yewethu baby. Udlangi. Bazobulisa, uthi uzobulisa mene ndini. Mamela mntwam. Udlangi umpehle apha nale chomi yakhe eAfrikaans indikelela ngapha ePoison Park bazoxela wena ba wena ubabethile bathi bafuna ukubizela amajoni namapolisa noSARS ngephi kana neHawks bathi wena xa usele unento bethana nabo enabaphinde basele nawe ngabantu ke phofu bakuthathe apha endlini uhlele uspend ixesha nami. No, that's a lie. We came to greet you, my friend, man. You know your wife, man. Kubethana nathi. Hey madoda uxolweni man benginxelile ingxaki. Niyayazi madoda islogan sethu. Awunazi unxelele phansi abantu bekhona. But don't you dare do that anymore, please, man. Madoda benginxelile man hayi noko ndizawuzama ukwehlisa. Enye into Mr. Miyagi hey ezilesina nika zona. You tell Mr. Miyagi, ne, he must take you back to China, my bro, because we can't nyamezeleki lelo ngoku. Hayi ngoku Mr. Miyagi. Bawumbona lo. Hayi kucoach wami njimisa ikarati yapha eChina. Wena ka urojwa ungabethi nechomi zakho. Hayi madoda fukuthekini hey ngiphethe nombono omhlopha. Hayi usawuselanga you can't drink with us. Awusonga le nto awusayiselanga. Nithini tani usela? You also don't have regrets. Uyabona ke ngoku. Nizongezela mosingoko. Dawuniphini. Yadlala man ngoku. Ungandivimba ukutya, ungandivimba enye nethu utywala. Seniqonda uba hayi madoda. Jokes man. Ngiqonda ndawunonzakalisa thini ningazoduwela kum thini. Bring a class, my friend. Yeah, ikhona. Usikhape ngolesihlanu, kulesigaba mhlawumbe kulesithathu. Hayi yo, ndijinyiswe yiprofessional ngaloo. I also don't want to this guy. Don't want. Ndijinyiswe yiprofessional. Kayisondeze ngisoniqala ngokwami. Qala ngokwakho mkhulu. Yini thi? Ikhona nenyasayo. But you can't be enjoy this one, man. You can't be enjoy. Iza. So, Amapolisa ngokulana ngiwathatha usapha usondela. Iza madoda ndakusondeza kanti usondele kahle. Ina. Don't you ever do that again, man. Ya hayi ngivile boss manani kodwa niyazi indawo yodlalela madoda. Alokhu singamanye abantu thina sibanene nebs. Baloxela le kaloku le nenkazana yakho bona uyityelwa sithi vuya sako phansi benoqhubela ijimelo phansi le bakho lena. Andiyazi nosewujimela ichomi zakho. We are not punching bags. Bangabi sayifuna. We are not punching bags.
Hey madoda ingane zonisokolisa. Yo, Yazi banayishiya nalento. Yo, xolo. Ndingekacaphuki nyayanzi vele ndinuke Ngiyani awuxolo mhlobam. Hayi yami ndenza umsindo ngoku. Sorry. Nam ndiba nomsindo. Wethu uthetha ngenye ituwa uphanjile. Yo. Lasidibanise zoyiyo nodanti fithi ngoku. How can you have malice? You can't have malice kaloku because this is our alcohol most. But also your wife now is interfering. Singena siyenze le. Siyenze. Madoda kaniphumeleni. Hayi xolo mina hayi man hayi futhi asigalelele nathi kanti sisezinhlungwini na. Bese kuyisa lento yakhe. Awulonto itsalile. Itsalile. Ke kasiphe. Kanimshiyeni madoda. Kasiphe. Uzafuna uncokola nopheli manje Ubani ebandle. nenye izana sawuzanayo fondini nje into yomhlobam. Oh ikhona enye Khona, imizazana. zimbili. Hayi ke. Kapha Kubhethe. sekuxelela nje le into esifuna ukuxelela yona fondi. Yo. Yathanda utywala. Hayi madoda icebo ngoku endinalo. Funeke nina indoda ize ne-500 kwenzela uba ndinijimise le karate kumfu yam. No, Ndibhatalwa I don't want to learn karate. Yes. I don't want to learn karate. Lehle uyangayifumani kwale bese ndikunikela. Yeah. Don't pour for him. Ukalelele lo yathanda sokolisa man. Uyasokolisa ne? Iyadlala. Hayi iza kurabha madoda, iza nerabha le. Ninawuphila manini. Nyhani madoda sinawungqelela phantsi abantu bekhona. Wesitijime kangaka ikarati. I don't want Kanti to do this ndijimela guy again. nje. Kudlala man wena. Kanti ndijimela nje for nothing. And into ofuna ni-understand. Utywala buduru for unxile nje uyolala. Nawuze ndiyenze lo waste imali. Loo nto ndenza umsindo man. Ndiyayiqonda kayeke sesendihamba. Kaniyothatha le ibhodlela benitheni nayo. Okay, We're gonna come back now, man. Ze ningazi nethi madoda. Dangi. So, mhlambe kakuhle man. Jonga imoto. I'll never come here again. So, Hamba. ndikuva nobuthini. Yathanda ke yatsho i-English egobileyo apha. Yini Thixo? Chi. Izimcinge ngantoni intwana zami? Iyasebenza le karate baby. Iyasebenza. Hayi, yo, ndinguphethe. Ndiyanconya ngoku ntoba ndihamba phi. Ndibiswa ngamantombazana ndiyamiswa. Okokoko afuna uthetha nami athi ayandithanda. Amantombazana athi ayandithanda ngase ndijimisa abantwana babo ikarati. Hey, ucima ndithetha ngantoni nasithandwa wena? Thetha ngekarati bandithandela bandijimisa abantwana babo hatyi. Hayi wena enzena kanjani? Yo, uyalibazisa loo nto nale glasi. Yho, funeka ndizikhabe egqumo, silazi nengqondo elihlobo. Hlahlala ngomvulo zimcingeli uba nebhabha lazo. Funeka ndizikhabe egqumo.